Srangsalo khamwi thapla chakha Jogoiramura amchaini Omor Chakraborty ni khungnwi tongthai nok. Hor nangmani koktwma mankhano amchaio thangwi soikha khungnwi fire engine. Gas cylinder o hor bachamani bagwino puila Omor Chakraborty ni nogo hor nangmani koktwma. Haino srangsalo Jogoiramura amchaini Omor Chakraborty ni nogo maimui songwi tongmani jorao gas cylinder o hor bachamani yagulo gas cylinder pekhagwi nok bisingo pirsa baikha horjlai. Aboni yagulo patimungni koktwma mankhaino Maharajganj hatini khungsa fire engine hor bwtharna chengphaimani. Phiyaba khungsa bai horjlaino yapho twi manya wngwi paithago tei khungnwi fire engine malkhung phaiwi hor bwthar phaimani yagulo yapho phaikha horjlai. Phiyaba aboni slai swkangno khamwi thapla chakha Omor Chakraborty ni khungnwi tongthai nok. Aboni yagulo koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi tabukbo khammani nok bisingni manwi khwnwi rok bebagwi bwswk khamkha sawi manyakho hwnwi sakha khoroksa fire service ni adong. Abo hai khe khungnwi nok khamjakmani bai belaino kha khamlaijak tabuk Omor Chakraborty ni nokni joto borok rok. Omor চক্রবর্তী। কি করে দেন? আমরা যজবাড়ি দাদুনি করে। কিভাবে লাগছে আগুন? গ্যাসের থেকে আগুন। সিলিন্ডার জ্বালানো আছে, চুলা জ্বালানো আছে? চুলা জ্বালানো আছে। লিক হয়েছে? এটা ঠিক করতে পারতেছি না, আমি তো ঘরে আসতাম না, আমরা কেউ আসতাম না, বাবা আসতো না, আমি আসতাম না। মানে কয়টা সিলিন্ডার কি ব্লাস্ট হয়েছে? একটা ব্লাস্ট হয়েছে। কি নাম বললেন? অমর চক্রবর্তী। Rajakhorao ni simi Pronomni kokthum chini khorang. Welcome to the biggest shopping festival in your city, 9th International Universal Expo. প্রথম 8 বছর ব্যাপক সাড়া জাগানোর পর এবছর ইউনিভার্সাল অ্যাডভার্টাইজিং এর উদ্যোগে এবং অল ত্রিপুরা মার্চেন্ট অ্যাসোসিয়েশনের সহযোগিতায় আগরতলা চিলড্রেন্স পার্কে এই এক্সপো চলবে 5ই জানুয়ারি থেকে 23rd জানুয়ারি 2024 পর্যন্ত, রোজ দুপুর 12টা থেকে রাত্রি 9টা অবধি, যেখানে আপনি পাবেন থাইল্যান্ড, আফগানিস্তান, টার্কি, বাংলাদেশ সহ ভারতবর্ষের বিভিন্ন রাজ্যের নানা আকর্ষণীয় এবং আনকমন সামগ্রী। থাকছে বিশাল ফুড কোর্ট এবং প্রতিদিন জমজমাট কালচারাল ইভেন্টস। তাই 5ই জানুয়ারি থেকে 23শে জানুয়ারি পর্যন্ত আগরতলা চিলড্রেন্স পার্কে 9th international এক্সপোতে সকলের সাদর আমন্ত্রণ রইল।